saate toob teieni Marcella Paali. Taimed sinu ilu ja meele heaks leiab marcella.ee. Tere, head inimesed! Te kuulate ajakirja Eesti Naine podcasti Iga naine on lugu ja mina olen Ingrid Peek. Ikooniline ajakiri Eesti Naine tähistab tänavu oma 100. Juubelit ning seda toredat teekonda saate jälgida internetis aadressil eestinaine.ee ning meie Instagramis ja Facebookis ning jutuajamised inspireerivate naistega leiate muidugi Delfi taskust, aga ka YouTubist ja kõikidelt podcastide platformidelt. Minu tänaseks saatekülaliseks on ilutoimetaja ja ettevõtja Agnes Kajander. Tere, Agnes! Tere, Ingrid! Tere, kuulajad! Suur tänu, et olid nõus saatesse tulema. Sina oled Eesti naise lugejatele kindlasti hästi tuttav, kuna oled juba 5 aastat ajakirja ilutoimetaja. Iluhuvilised teavad sind ka kui ühe üliäged raamatud tüdruk oled ilus autorina ja ettevõtjana edeneb sinu käel Muhu Life pereõhtulaua vestluskaartidega. Sa oled veel 2 lapse ema ja psühholoogia haridusega ja ka toitumisnõustaja koolitusega ning lisaks muudki teemad, nii et meil on millest rääkida. Aga alustame ilu maailmast, mis on väga äge ja mega massiivne. Naisi on ju iluteemad huvitanud ilmselt iidamast aadamast saadik, sõna otseses mõttes, alates söetükiga kulmude ja peediga põskede värvimisest, ehetest ja riietest ja juustest ja nii edasi. Seda teekonda saab läbi ajaloo väga ägedalt jälgida, aga kuidas sina jõudsid iluteemadeni, millest on tänaseks sulle ju ka elukutse ja amet kujunenud? No ma olen pärit Viljandist, väikelinnast. Ja lapsena ma nagu ei mäleta, et mul oleks mingit erilist sellist iluhuvi, kui nüüd muidugi välja arvata see, et kui ma olin 2-aastane, siis ma leidsin ema küünelakid ja värvisin omal varbaküüned punaseks. Kus juures ema ütles, et see oli veel päris hea töö olnud. ja siis ma mäletan seda, et mul oli Inna Tarmaki raamat Kodun iluravi, mida me siis ka sirvisin ja katsetasin sealt igasuguseid huvitavaid retsepte ja soovitusi. Kindlasti ma ei pidanud ennast ilusaks, ma olin suhteliselt ebakindel noors. Ja kui ma läksin ülikooli, et siis ma mäletan, et kuskil teisel kursusel tekis mul see meigi huvi. Ja see oli umbes nagu, ma kujutan ette selline tunne, nagu võis olla Kolumbusel, kui ta avastas Ameerika, et wow, et ongi nagu selline asi, et millise muutuse see toob. Ja meegis sai just kui nagu minu selline kaitsekilp, fassaad. Ja loomulikult ega seal ju tõelise enesekindlusega sellel ju mingit pistmist ei olda, aga alustuseks minu jaoks nagu tol ajal piises. See meigi huvi oli siis nii suur, et kui ma ülikoolist oma kraadi kätte sain, siis ma läksin otsa teed meiki õppima. Ja sealt viis mind edasi tee Londonisse, kus ma elasin 2 aastat ja töötasin seal suure kaubamaja ilu- ja tootenõustajana. Ja kui ma Eestis tagasi tulin, siis ma võtsin suuna kohe nagu ajakirjade peale, et kuna mul on kohutavalt alati meeldinud kirjutamine, et siis ma mõtlesin, et ma saan nagu need 2 asja nagu ühendada, et kirjutada siis iluteemadel. Ja algus oli raske selles mõttes, seda ei alga nagu ukse vahele saada, aga kui ma ühel hetkel sain, siis see läks nagu niimoodi, et alguses olin trendis, siis tulid Marie Claire, siis tuli Anna ja Stiil, koos tõesti paljude nagu ajakirjadega. Ja ma täiesti nagu jaburalt nagu armastasin oma tööd, et ma mõtlesin, et see on parim asi maailmas, et teha nagu sellist asja, mida sa nii armastad. Et see on nagu siuke kiir vaade, et kuidas ma alustasin siis nende iluteemadega. Viimased 5 aastat oled olnud ajakirja Eesti Naine ilutoimetaja. Palun räägi paari sõnaga ka sellest, et mis sulle selle töö juures meeldib. Sa oled muidugi paljudes ajakirjades olnud. Ma oletan, et mõnes mõttes see on nagu samas iga ajakiri, selle profiil, kollektiiv on erinevad. Võibolla meeldub sulle mõni lahe lugu Eesti Naisega seoses. Tegelikult, kui ma Eesti Naise juurde nagu jõuan, võibolla ma peaks rääkima nagu sellise väikese elu ka, et kui mul sündis esimene laps,
siis ta oli tohutult allergiline, tal oli atoopiline dermatiit ja see andis nagu minu elule hoopis teissugused arengud. Et see pani nagu mind kõike ümber hindama. Ma olin sunnitud seda tegema, et mul ei olnud nagu teist valikut. Nagu iga ema ikkagi tahab nagu oma last aidata ja ma hakkasin kootavalt õppima, uurima, millest allergiad tekivad, mida me üldse nagu tarbime, mis meie elukeskkond sisaldab ja nii edasi ja nii edasi. Mäletan, et käisin Tartus arstidele mõeldud toksikoloogia konverentsil näiteks, õppisin toitumist, nõustamist, kõik võimalikku selles vallas ja ma muutsin hästi valivaks. Et kui ennist oli ikkagi nagu see, et noh, sisse ja peale läks kõik, mis huvitav tundus, siis nüüd ma hakkasin nagu täiesti uue teadlikkusega lugema toote silte, mida miski sisaldab. Ja mul tuli nagu selline, järsku nagu selline tunne, et ma ei saa enam ilutoimetajana töötada. Et ma lihtsalt, noh, olen lihtsalt nii kriitiline, et ma ei ole enam kõige tarbija nii-öelda. Ja siis ma tegingi vahepealsetel aastatel hoopis teisi asju, olin ajakirja Sensa tegevtoimetaja, isegi koolis inglise keele õpetaja, kirjutasin raamatu siis noortele neidudele, kuhu ma siis valasin oma selle ideaalnägemuse, kuidas võiks enesest hoolt kanda. Ja siis korraga helistas mul Eesti Naise peatoimetaja Heidit Kaio ja tegi ettepaneku hakata nende ilutoimetajaks. Ja ma olin, et tänan pakkumisest, aga ma ei saa enam ilutoimetamist teha, et mul on oma väga kindlad kriteeriumid ja et ma ei ole enam kõige tarbija. Mille peale siis Heidit kostis, et aga Eesti Naine ei ole ka kõige tarbija, nii et meile sobib väga hästi. Ja siis ma võtsin selle töö vastu ja olengi teinud seda nüüd vist veidi üle 5 aasta. Ja mulle on nagu väga-väga meeldinud, et noh, tegelikult olge mausad, et kas see on mu töö või see ei ole mu töö, et ma nii või naa nagu leiaksin ennast iluteemades, tuhnimas, vaatamas, mis on uut, lugemas koostisaineid ja nii edasi ja nii edasi. Et mul on nagu hea meel, et Eesti Naine mind sellesse maailma nii-öelda nagu noh, tagasi imes, nagu tööna ka. Ja mulle meeldib, et mulle on antud nagu täiesti vabad käed, et mitte keegi ei ütle mulle, millest ma kirjutama pean või millised tooteid soovitama. Et ma soovitan, mis mulle meeldib oma valivuse järgi. Ja ma ütlen nagu kohe selgus huvides selle ka ära, et võttes arvesse kõiki neid õpinguid ja nii edasi. Et siis võiks nagu arvata, et ma olen hästi nagu radikaalne või et ma olen muutunud nii öelda nagu ökonaiseks, aga ei et mulle nagu siiski üksnes kastepiiskade kasutamisest ei piisa, et mulle meeldivad ilutooted, mulle meeldivad ilusad disainid, mulle meeldivad pühendumisega tehtud asjad ja ilumaailmas on väga palju firmasid, kes tõesti nagu panustavad teadusesse, kvaliteeti, arengusse, ka puhtusesse järjest rohkem ja rohkem nagu ilufirmasid. Ja ma ütleks võib-olla niimoodi, et ma olen no-nonsense toodete austaja. Ehk et siis minu jaoks ideaaltoode on selline, mille sees on no, üksnes vajalik ja ei midagi üleliigset. Mm-hmm. See on väga... Et need võivad olla väga no, erinevad asjad. Mm-hmm. Väga hea lähenemine tegelikult selles mõttes, et inimesed on erinevad, maitsed on erinevad, sellest me täna kindlasti ka räägime, et mulle väga meeldib sinu taust, mis sa oled uurinud ja kuidas sa lähened, sest noh, me ei ela kahjuks ideaalmaailmas, eks ju, kus kõik on super puhas, aga me saame teha erinevaid valikuid. Aga me jõuame ka selle teemani täna, ma tahaksin alustada üldse sellisest kohast, nagu meie kõige suurem organ, et sa oled raamatu tüdruk, sina oled ilus autor, mis see on üliäge. Ma tõesti soovitan kõigile seda, keda huvitavad ilu ja tervise teemad. Sa ütlesid, et sa kirjutasid selle noortele neidudele ja aga mitte ainult, mul oli väga huvitav, ma ei lugenud seda esimeses nooruses. Kõige esimeses nooruses ma mäletan, ma lugesin 100 minutit ilu jaoks, selline vanakooli legendaarne raamat. Ma ei mäleta autorit kahjuks, mille ma leidsin oma vanaema hüükapilt ja no küll seal oli ägedad asju mingitest kohubima maskidest, kuni mis iganes harjutuste ja värkideni, eks ju, et sa pühendad iga päev 100 minutit ilu heaks. Aga tänapäeva maailma noortele ja tegelikult ükskõik mis vanuses naistele ma soovitan seda sinu
raamatut Tüdruk, sina oled ilus. Et see on selline heas mõttes nagu ülevaade, ülelend kõikidest iluga seotud teemadest, kus on palju häid mõtteid, võtteid, sisemisi, väliseid, kuidas endast hoolitseda, enda ilu luua. Ma olen seda mitmele noorele neiule kinkinud, kuna ise fännad on ju. Ja üks teema, milles sa seal kirjutad, millega tegelikult see raamat ka algab, on meie nahk. Et see on teada tuntud tarkus, et nahk on meie kõige suurem organ. Ja nahast on kosmeetika ja ilutööstuses tehtud ju gigantselt massiivne teema. Erinevad nahahooldustooted, mida on miljoneid ja neid peaks kasutama päevalööl ja sinna tänne kolmandasse kohta ja kõiki reklaamitakse kui parimaid. Et räägi natukene nahast, kas ja miks ja kuidas ja kui palju üldse peaks nahka hooldama. Mida me peaks oma nahast teadma, mida me peaks sellega tegema? Et see oleks ilus ja särav ja nooruslik ja terve. Esimese asjana ma ütlen selle ära, et nahk ei vaja tegelikult üldse palju. Et meid küll tahetakse panna uskuma, et meil on vaja mega palju erinevaid tooteid, kuid ma ütleks, et pigem on see vastupidi. Et minu viga algusaastat ilutoimetajana oligi see, et ma kasutasin liiga lühikse aja jooksul liiga palju erinevaid tooteid. Ja noh, koostisained ma muidugi ka ei lugenud, aga noh, põhiviga oli ikkagi nagu see, et noh, mutku proovid, oo, see on nii äge, see on nii huvitav ja mutku proovid ja katsetad, eks ju, ja lõpptulemus võib olla nagu see, et isegi kui seal alguses ei olnud tundlik nahk, et siis nahk võib tegelikult ajaga tundlikus muutuda, et sa võid selle ise teha selle karu teene endale, noh, mis minuga siis ühel hetkel ka juhtus, et tegelikult nahal on vaja, ütleme, kolme asja. On vaja puhastust, on vaja niiskust ja vaja kaitset. Ehk et õhtul puhasta nahk saastest, meigist, mis iganes, kanna peale niisutuskreem, hommikul isegi ei ole vaja pesta, sa võid värskendada, kui sa tahad, ma ei tea, toonikuga või on mingi jääkuubik sul külma pandud või kasvi nagu veega, aga konkreetselt nagu pesta ei ole vaja, kui sul just ei ole mega nagu rasune nahk. See järel niisuta ja kaitsepäikese eest. Et see on nagu kõik, ühesõnaga kõik muu on juba boonus. Et kui see baashooldus on paigas, siis võib hakata lisama ekstraid. Näiteks, et peale puhastust paned tooniku, siis paned seerumi vastavalt sellele, mida nahk vajab. Võid koorida paar korda nädalas või näomaski teha paar korda nädalas. Et sellised asjad. Ja selleks, et oma nahale nagu võimalikult sellist head hooldust ja sobivat hooldust nagu pakkuda, selleks sa pead oma nahka tundma õppima. Et mida su nahk vajab. Et kas tal on näiteks niiskusest puudu või on tal näiteks midagi üle, et ta toodab liiga palju rasu. Või oled märganud, et su nahk muutub kergesti punetavaks, noh, tundlikuks. Ja ma võin anda nagu sellise väikese nipi, et kuidas seda nahka siis saad testida nii-öelda. Et pesed näo ära, kuivatad ära, ei pane kreemi, mitte ühtegi toodat. Ootad kuskil 15-20-30 minutit, siis võtad kuivatuspaperi ja surud selle näole. Ja siis vaatad pärast seda kuivatuspaperit, et kui sellel on üleni sellised nähtavad nagu rasvujäljad, siis tõenäoliselt su nahk on rasune. Kui otsmik, nina ja lõuapiirkond näivad nagu rasused, siis järelikult ja põskede piirkond on puhas, siis on sul seganahk. Ja kui ei ole üldse neid rasujälgi, siis tõenäoliselt on kuivnahk. Et see on selline nagu hästi lihtne selline, et mida võiks teha. Ja kui nahas niimoodi nagu üldiselt rääkida, siis mida iga naine võiks ikkagi nagu arvestada on see, et nahk ei ole nagu läbipaistmatu müür. Et läbi naha eritab keha ju mürkaineid ja higi ja nii edasi, et miks me siis nagu arvame, et teistpidi mitte midagi sisse ei lähe. Et mõistagi mitte 100%-liselt, et siis ma oleksin ikka täis jamas, kui kõik nagu, mis nagu väljaspoolt juhtub või peale läheb, et siis see nagu imendub, et seda mitte. Ja samuti ma ei väida, et nahale peaks määrima ainult seda, mida oleksime valmis ka sööma. Et nii üks ühele seda võtta ei saa, et on aineid, mis imenduvad,
paremini, teised, teised halvemini. Aga noh, sellegi poolest ma julgustan naisi teadlikumalt valima. Kas või juba selles lõikes, et kui palju erinevaid tooteid me igapäevaselt kasutame. Et ühes tootes võib olla, jah, see protsent, noh, mingi konkreetse aine protsent on nagu ime väike, kuid noh, võib-olla sa kasutad mingi 50 toodet näiteks päevas ja kõigis neis on mingi selline asi sees, et noh, et siis see ei ole enam väike kogus. Et naised tihti nagu ei adugi, et kui palju tegelikult on neid asju, mida nad tegelikult kasutavad. Juba duši keelidest, juukseviimustlusvahendid, kreemid, siis tood erinevad meigitooted ja noh, tegelikult siit läheb juba edasi ka toidu ja kodukeemia ja kõige selle juurde, eks ju. Mina olen ise ilutoodete valikul teinud sellise kalkulatsiooni, et mis on need tooted, mida ma saan kasutada, täiesti ökona, niimoodi, et kvaliteet ei kannata. Kui suurel naha pinnal ma toodet kasutan ja kui tihti ma toodet kasutan. Et siis selle järgi, et noh, ma võin tuua mõne näite, et ütleme, et kehakreemi ma kasutan kõige suuremal naha pinnal. Järelikult noh, sellel on minule kõige suurem mõju ja ma tahan, et see oleks võimalikult puhas kraam. Näiteks ma kasutan võiseemniku võid, Shea või on teine nimetus, mida rohkem inimesi teab. Nahka saab koorida mingi ise tehtud möginaga ja mitte miski ei kannata. See kõik toimib nagu ideaalselt. Aga ütleme, et näolduse osas jälle või meigi osas ma olen nagu vabam. Et see on selline, et nii öelda, nagu siuke väike lapikene mu kehas on ja no ma ei ole leidnud mingit super head ökojumestuskreemi või ripsma duši näiteks. Ja kuna ma igapäevaselt ei meigi ka, siis ma eelistan siin kohal ja siiski, et noh, et kvaliteeti, et mul oleks tõesti nagu hea asi. Ja näolduses jah, et mul oluline, et on taga seal kvaliteet, teadus, innovatsioon, tõhusus, et need on nagu olulisemad mulle kui kehaolduses näiteks. Jah, see on väga huvitav teema, mis sa tõid lauale otsa pidi, ma siit tahaks nagu mitut liini pidi minna, aga näiteks selline küsimus, et me elame teatavasti kapitalistlikus tarbimisühiskonnas ja nii on ka kosmeetika ja iluvaldkond tööstus. Naistel on ju aasta kümneid läbi naiste ajakirjanduse ja veel kõikide muude kanalite promotud, et iga keha osa jaoks on vaja eraldi kreemi ja päevaks ja ööks. Sellest sa juba tegelikult enda näitel rääkisid. Et samamoodi olen täheldan seda, et viimastel aegadel on tekkinud teistlaadi liikumine, kus naised kasutavad ainult paari toodet kogu keha või näo jaoks. Ja mulle samamoodi see ei sobi, mu näonahale näiteks ei sobi õli, et ma ei saa nii, et ma kasutan kõikide keha ja näoooldus asjade jaoks kookuse õli. Et ma kuidagi tahaks uskuda, et iga ühele oma ja kuldne kesktee kuskil seal tasakaalupunkti leidmine. Aga kui nüüd vaadata isiklikult ja samal ajal üldiselt, et sa tegelikult põgusalt rääkisid sellest, et hoolimata sellest, et meile kogu aeg promotakse, et iga jubina jaoks, mis su küljes on, on vaja päevaks, ööks, hommikuks ja õhtuks erinevat toodet, et kas on vaja nii palju tooteid tegelikult? Kuidas seal leida see endale sobiv mingi tasakaal? Sest et me oleme ju nagu ahvatluste võrgus. See tuleb, mingi eriti äge movie star reklaamib, oh, ma olen nii ilus, ma olen nii noor, super seerum, kulla osakesed, mida iganes, eks ju seal sees on. Ja me tahame jälle järgmist ja päevaks ja ööseks ja veel mingiteks juhtumiteks. Ja ma olen täiesti nagu nõus sinuga, et see on mega tööstus. Ja no, absoluutselt olen nagu nõus, et no, ei ole vaja nagu nii palju asju. No, minu soovitus on nagu see, et õpima nahka tundma. Võib-olla mõnel täiesti sobib, et ta kasutab igal pool näiteks jojoba õli või mandliõli, eks ju. Et kui tal nahaga ei ole nagu suuremaid probleeme, ütleme, et õli iseenesest nahale niiskust juurde ei anna. Et kui naha sees, et sul ei ole piisavalt niiskust, et siis õli ei niisuta, õli lihtsalt tekitab sellise kihi sulle naha peale, mis takistab sellel niiskusel, mis sul naha sees juba on, aurustumast. Aga täiesti on selliseid nahku, nahatüüpe või selliseid õnnelike, kellel ei ole mitte mingisuguseid nagu probleeme, et
nahk on niiske, kõik toimib, palun väga, ja siis võibki panna seda õli näole igale poole. Aga sa peadki nagu tundma õppima, et noh, mida su nahk vajab, et sa ei saa nagu lähtuda ainult nagu sellest, et nii soovitati või et ma pean nagu tegema. Minul samamoodi, et mu nahk ei kannata õlisid. Ja ma ei saaks kunagi nagu kasutada noh, samu tooteid, mis ma kasutan nahal, ütleme siis see shea või, et ma nagu panen seda näo peale. Jah, et meil on nagu reklaamitakse palju seid tooteid, aga tegelikult me ei vaja nagu nii palju. Ja noh, ütleme, et miks ma selle raamatuga Tüdruks sina oled ilus nagu kirjutasin eelkõige just noortele, oli just see, et noh, noored on seal TikToki maailmas, nad on Instagramis, nad jälgivad tohutult ju seda, mida keegi soovitab. Suunamudijad. Täpselt. Ja tõesti, mida kõike seal ei ole. Ja siis tekibki nagu eriti just noh, nagu noorel see tunne, et no muidugi see surve, et ma pean teatud tüüpi või teatud moodi nagu välja nägema ja siis kõik need tooted, mis seal järjest nagu soovitatakse ja siis tekib tunne, et no mul on seda vaja ja kui ma nüüd seda kasutan, siis on nii ja naa ja nii edasi, et ma tahtsin ja selles raamatus nagu rõhutada, et eriti just noortele, sest noh, täiskasvanud naine on noh, juba nagu välja kujunenud, et võibolla tal ei ole nii raske orienteeruda selles ilumaailmas, aga just nagu need noored, et ei ole vaja nii palju asju, piisab suhteliselt vähesest nahale, et kui sa tead oma naha tüüpi ja lähtud nagu sellest, pesed niisutad kaitsed, siis sellest piisab tegelikult. Kas siin on sama, et less is more, et meil sellel suurel üleküllus ajastul, kus kõik uksest aknast sisse pressib, võiks siis proovida kuidagi leida need mõned väga head asjad ja vähemaga läbi saada? Ja absoluutselt. Ja. Noortest rääkides, seal on kaks toredat teemat, üks on akne, aga enne meigi trendidest, et see on nagu lõputud mänguruumi pakkuv teema ja kui sa rääkis, et noored vaatavad mitte ainult noored, tegelikult igas vanuses naised vaatavad TikToki ja vaatavad Instareelse ja vaatavad suunamudijaid ja see make-up, meikimine, mukkimine, see on nii suur ja lai ja põnev teema. Naise nägu on nagu lõuen, millele siis meigi kunstnikud pintslite ja värvidega ilu loovad, et võimalt olid suured meigi trendid kontuurimine, millega inimesed läksid päris mõnusalt hoogu kulmude lamineerimine, et sina kui ilutoimetaja, mis on järgmised sellised meigi trendid või märksõnad, mida jälgida, mida sa nagu näed, et juba hakkab tulema? Mulle tohutult meik meeldib. Ma arvan, et see on, noh, naised on seda teinud väga aitsetest aegadest ja noh, minu jaoks on meik nagu siuke äge naise rituaal. Aga see ei tohi olla nagu enesekindlus asendaja. Ja ütleme, et meigiga on äge nagu eksperimenteerida, noortel ka, eks ju, et sellega sa saad väljendada oma isikupära ja miks mitte katsetada nagu erinevaid trende. Aga ma pean ise tunnistama, et kuigi ma aega ajalt teen sellised lugusid ajakirjale, kus ma tutvustan uusi trende, siis ma nagu teen ära ja ma nagu unustan täiesti järgmisel hetkel. Et noh, minu jaoks tegelikult need trendid ei ole olulised. Minu jaoks on nagu see meik on ikkagi see, et sa rõhutad seda ilu, mis sul on antud, kõigile ei sobi kõik, on ja, et sa õpid ennast nagu tundma ja siis kasutad või teed sellise meigi, mis sulle sobib, mitte see, et mis on nagu trendikas. Ja kui rääkida, et mis uut on tulemas või nii, no, ma proovin nüüd siis oma mälu värskendada, sest nagu ma ütlesin, teen loo ära, unustan. Ja on see olnud see kulmude lamineerimine, on olnud kontuurimine. Need ei ole kuhugi kadunud tegelikult. Need on ikkagi endiselt, kuigi nad ei ole enam midagi uut. Aga mulle nagu tundub, et järjest ikkagi läheb nagu moodi see selline loomulikuse rõhutamine või see nagu selline glow, et hästi pop on ütleme nagu see glass skin, nagu klaasnahk nii-öelda, et siis kõik tooted, mis seda võimaldavad. Seda saab teha ainult kuni perfektse nahaga inimene, noh, et see ilus jääks. Ei tea, see trend on tegelikult pärit Koreast või
noh, sealtkandist. Ja see on tegelikult selline nagu selliste toodete nagu kasutamine, mida saab nagu leieritena panna nagu naha peale. Ja see tulemus on tegelikult selline loomulik. Loomulikult, kui sul on ideaalne nahk, mis iganes sa paned, mis iganes sa teed, see tulemus on loomulikult ideaalne. Aga noh, ma ei ütleks seda, et noh, seda sa praktiseerida ainult nagu, või noh, et see tulemus on ainult ideaalne siis, kui sul on nagu see ideaalnahk. Et jah, et see on lihtsalt nagu selline õigete toodete üksteise peale nagu ladumine. Kiht kihi haaval ja õigete koostisainete kasutamine. Ütleme näiteks, et mõned tooted nendest sisaldavad niacinamiidi, mis siis vähendavad booride suurust. Et sa lihtsalt kasutad nagu jah, selliseid nagu koostisained, mis aitavad seda nahka natuke siis siledamaks tõmmata nii-öelda. Aga mis see tulemus on siis? Ta jääb nagu klaas, nahk klaasjas? Või ta jääb nagu sellise... Nagu ta jääb kerge... Ja glow, ta jääb nagu sellise läikega. Ja mõtle, alles oli trend, kus oli vaja see läige maha saada, puuder, matistavad tooted. Nüüd on nagu vaja jälle läige tagasi saada. Ka nina, mis alati oli, nina puuderdamine on ju teatavasti täielik käibe fraas. Nüüd on ninad läigivad ja ongi äge, seal otsas särab litter mingisugune highlighter. Et hästi huvitav on see ikkagi see ilutrendide teema, et isegi kui naine leiab oma mingisuguse stiili ja rõhutab seda, mis ta on looduse poolt on antud, et teeb seda veel ilusamaks, toob seda rohkem esile, siis kui me vaatame üldpilti, siis me näeme neid trendeks ju. Küll on olnud meil siniseid lauvärvid, ülipeeneks kitkutud kulmud, seejärel ülipaksud kulmud ja tätoveeritud kulmud, pärlmutter, heleda tuulepulgad, suured sügavad punase tuulepulgad, noh, mida iganes, eks ju, et seda trendi nii-öelda voolu on ikkagi näha tänavapildis, et kas peale klaas naha veel midagi nii-öelda terendab silmapiiril või mis praegu sa oled täheldanud kas või välis ajakirjanduses, mis on suuksed asjad, mida nagu märgata, minu mõelest on see lihtsalt ka selles mõttes põnev, et kui sa kõnnid näiteks käid ringi kuskil linna peal või kaubanduskeskuses ja siis sa näed, näiteks mõned noored on vaadanud kontuurimisvideosid ja on kontuurinud ja see ongi tore, et testitakse ja ise olen nooruses teinud päris ajuvabasid meigi valikuid. Aga kui inimene on nagu pruuni ja valge triibuline, siis on näha, et seal kontuurimisel võibolla see hajutusetapp on nagu väheseks jäänud. Et mis selliseid trende sa veel välja tooks? Nagu nüüd rääkida trendidest, mis tänava pildis nagu karjuvad silma või trendidest, mis, no ütleme näiteks see TikToki maailm on ja mida noored hästi jälgivad, siis tegelikult seal on ka trende, mis on nagu täiesti kahjulikud. Et nüüd on nagu mingi selline tohutu viiruslik trend, et noored õpetavad, kuidas päikesekreemi abil nahka nägu kontuurida, ehk et siis sa kannad päiksekreemi nagu nendesse kohtadesse, mida sa tahad, et oleks heledamad ja need, kuhu sa tahad siis seda tumedat varjutust, et need jätad nagu päiksekreemist välja. Et see on nagu what? Et, ja samas kui sa ei tea või sa ei ole nagu teadlik, et siis sa võidki selle ka kaasa minna, et oo lahe, et ma ei peagi seda siis igapäevaselt nagu mingite vahenditega tegema, vaid et see on nagu naturaalne märk just kui. Aga noh, et mis sa teed oma nahaga seda järgides? Üldiselt meigist rääkides mul on, noh, noorte puhul on ju on tore, kui meiki kasutatakse nagu unikaalsuse rõhutamiseks, aga mul on alati natukene kuru, kui ma näen, et noor on täiesti nagu varjunud selle meigi taha. Kui nüüd rääkidagi sellest kontuurimisest nii-öelda või ma olen ise ka vaadanud, et noh, et mida need meigi videod siis endast nagu kujutavad või mida õpetatakse kuskil YouTube'is või TikTok'is ja see erinevate kihtide nagu kasutamine on nii crazy, et see võib välja näha niimoodi kuskil video peal, pildi peal, võibolla ööklubis, noh, nagu super hea, aga päevavalguses ja niimoodi lähivaates on see ikkagi nagu suht selline, noh, not nice. Krohvikiht. Ja kohanast öelda. Ja et meik
võiks jah rõhutada nagu isikupära , aga jätta siiski sind ennast nähtavale . Sinu enda naturaalne nahk , isegi kui see ei ole ideaalne , võiks alati läbi kumada . Et kui sealt ühtegi nagu poori , ühtegi mitte midagi nagu läbi ei paista , et siis on selgelt nagu maskiga on liiga palju , sa oled liiga palju pannud nagu peale endale asju . Lugesin internetist , mis muidugi on täis igasugust infot , mul puuduvad tegelikult mingid kontrollitud andmed , aga nii arvatakse , et elu jooksul sööb keskmine naine keskmiselt kuni 4 kilogrammi huulepulka . Mitu kilo sul juba söödud on ? Õnneks ma ei ole tegelikult väga huulepulga inimene , vaata on neid , kes värvivad ära huuled ja ei rõhuta silmi ja mina olen pigem see , et kes rõhutab silmi ja jätab huuled pigem värvimata . Et mulle kuidagi ei istu see tunne , et kas mu huulepulk on nüüd õige koha peal või enam ei ole , et ma ei taha nagu mõelda selle peale . Ja ma pigem kasutan selliseid nii-öelda nagu lippstein , ehk et siis noh , midagi sellist , et sa paned huuletint . jaa , et seal on jah , nagu sellised mingid pigmendid sees , mis siis reageerivad siis sinu enda huuletooniga ja siis annavad sellise kerge puna pikaks ajaks . aga jaa , no täiesti loogiline ju , et kui sa värvid huuled ära , sa sööd , limpsid oma huuli või mis iganes , et siis noh , et sa loomulikult sa sööd seda sisse . ma pean nagu ütlema seda ka , et ilumaailm järjest nagu areneb ja kui sa ikkagi nagu kasutad sellise kvaliteetse kaubamärgi huuletoodet , siis ma siiski arvan , et sa väga muretsema ei pea , sest et siin võib-olla nagu varasematel aegadel jaa , et mis kõik pliid või mis iganes sealt tuulepulkade seest , kui neid testiti , et see on nagu juba nii palju nagu räägitud sellest , et ilufirmad ikkagi , et kui on nagu selline suurem kaubamärk , kvaliteetne kaubamärk , siis nad ei saa seda endale , seda riski , eks ju , lubada , et nende tootes on midagi nagu nii halba . kui keegi peaks nagu testima seda , et see nüüd jah , kuidagi väga kahjulikult nagu mõjuda saaks . aga ideaalmaailmas muidugi , ma ütlen kõigile , pange huultele ainult ökopulka või pange huultele nagu noh , midagi sellist , mida sa tõesti saad nagu usaldada  mis on jamavaba , see on mu üks lemmik . No nonsense . Jamavaba , no nonsense , ehk siis nagu sa enne ütlesid , kus on need ained , mis vaja , kus ei ole liigselt lisaaineid . ja muidugi igaühel on oma valikud , et selles mõttes me elame külluse maailmas , kõik saavad valida , mida nad tahavad , minu jaoks on see , et kosmeetika oleks noh , nii palju kui võimalik , oleks jamavaba , on oluline , kuna meie maailm muutub paratamatult aina toksilisemaks ja õnneks on aina rohkem kosmeetikatooteid , mis on jamavabad , mis samas on mõnusalt tänapäevased , moodsad , teaduslikult testitud nagu ägedad asjad , et ei pea alati olema lihtsalt topsi sise kokku segatud peedimahl kookosrasvaga , aga räägi. Aga ma ütleks ühe asja veel juurde , et no ütleme , rääkides nagu tundlikust nahast või noh , üldse nagu sellest jamavabadusest nii-öelda , et see , kui toode on nagu looduslik , ega siis see ei tähenda tegelikult momentaalselt , et sellest ei teki allergiat ja see on nagu jube hea . Sest tegelikult nagu taimemaailmas on ka selliseid aineid , mida tundliku nahaga inimesed üldse nagu tarvitada ei saa . ma ei tea , kui ma näiteid toon , et noh , võib-olla eeterlikud õlid , nad on nii kanged lihtsalt , väga paljudel tekib reaktsioon , ja samas on nii-öelda neid laboritooteid või sünteetilisi aineid , mida on juba väga pikalt kasutatud ja mis on nagu end nagu tõestanud , et nad ei tee midagi nagu halba või et nad on nagu täitsa okei tundlikule nahale . see on selles mõttes nii mahukas teema , et ma tahtsin sult küsida noh , midagi sellist , et no räägi siis , milliseid aineid peaks jälgima ja mida
teada ja milliseid komponente silte lugedes otsida ja mida vältida ja nii edasi, sest see siltide lugemine, on see kosmeetika, on see kodukeemia, on see toit, see tänapäeval on nagu oluline ja mõnes mõttes hakkab muutuma ka elementaarseks, et sa põhimõtteliselt tead, mida sa tarbid, sest kõike on hästi palju ja seal on need hinnakvaliteedi teemad ja nii edasi, et leida endale nagu parimad ja sobivamad tooted, aga ikkagi see on, kuidas seal üldse orienteeruda, sest et põhimõtteliselt kui ma tahan oletame, et ma tahan võimalikult puhast, kosmeetikat samas nagu, mis on tänapäeva teaduslike tehnoloogiliste vahenditega tehtud väga innovatiivne, edendab mida iganes naha tervist ja kõike, siis ma pean täiesti uue valdkonna endale selgeks tegema, õppima ära igasugused ained, lugema mingid värke või tõmbama mingid äppid. Kuidas seal nagu orienteeruda, kuidas üldse teada, mis ei, no tegelikult, on hea? Tegelikult see ei pea kõik nagu pähe õppima ja ma ütlen ausalt, et mina ise ka ei tea absoluutselt kõiki koostisaineid. Et vahel on nagu see, et ma vaatan, mis see on? Ja siis ma ikkagi vaatan järgi, et mis, mille pärast see on selle toote sees. Et see, et sul on mingi app, on täiesti nagu, noh, ma soovitangi, et on näiteks, on E2VG Skin Deep, on Think Dirty, et noh, neid ma kasutan kõige rohkem. Ja lihtsalt, kui sa ei tea, et vaata nagu järgi, kui sa tahad olla kindel. Et noh, minul endal on noh, mingid kindlad sellised asjad, mis ma tean, et mulle ei sobi ja mida ma järgin. Näiteks ütleme šampoonis. Ma ei kasuta ökošampooni, sest noh, võibolla ma ei ole lihtsalt leidnud nagu nii head, sest ma ei taha, et mul on noh, mingi linnupesa, eks ju, peas kasutan ökošampooni, aga noh, see lihtsalt ei ole... Nii hea. Et mul on nagu tavaline šampoon, aga ma jälgin või alati vaatan, et seal ei oleks sees neid asju, mis mulle ei sobi. Ja üks on siis see naatrium laurylsulfaat, ehk siis SLS, inglise keelest on tavaliselt sodium laurylsulfaat kirjas, et see on selline nagu koostisaine, mis rikub naha noh, loomuliku kaitsekihti ja kui sa oled noh, tundliku nahaga, et siis noh, soovad tekida selles nagu probleemid. Ja samuti ma vaatan, et tootes ei oleks nahka kuivatavaid alkohole, et need lühikese ajalaga alkoholid, mis samamoodi seda naha kaitsvat libiidikihti rikuvad. Aga nende alkoholidega on jälle nagu see, et noh, need on erinevaid. Et ma ütlen, et need lühikese ahelaga alkoholid, et need siis kuivatavad ja rikuvad seda naha kaitsekihti. Mis selle nimi on? No ma toon sulle, ütleme, metanool, alkohol, denat, etüülalkohol, bensüülalkohol, isopropüülalkohol, et need on need lühikese ahelaga alkoholid. Aga siis sa võid leida koostisainete nimistust ka pika ahelaga alkohole. Et näiteks etaryylalkohol, stearylalkohol, setüylalkohol, et need ei kuivata nahka. Et need on sellise vahalaadse konsistentsiga ja nemad hoopis mõjuvad niisutajatena. Et see on natuke nagu selline... Keemiku elu. Keeruline. Ja mina isiklikult eelistan ka tooteid, ma räägin nüüd siis nahaoldusest, kus ei ole parfüümaineid sees. Ma tegelikult saan aru sellest, miks ilutööstus neid armastab kasutada, sest et, noh, et lõhn on ju seotud emotsioonidega ja inimesed alati otsivad emotsiooni. Et kui sa loed tootearvestusi kuskil, siis see on üks esimese asju, mis naised nagu välja toovad, on lõhn. Et oi, see oli nii meeldiva lõhnaga või ai, seda ma küll ei taha kasutada, see lõhn oli nii nagu halb. Aga noh, parfüümaineid on noh, nii palju erinevaid ja seda, et noh, mis allikest või mis ainet täpselt on kasutatud, seda sa sealt välja lugeda ei saa, et on lihtsalt pandud perfume, fragrance, noh, mis iganes. Ja kuna mul on väga tundlik nahk, et siis on niimoodi, et mõned parfüümained tekitavad mul allergiat, aga mõned mitte. Ma ei ütle, et ma üldse ei kasuta tooteid, kus seda mingit parfüümainet sees ei ole. Vahel mul on tootugi usatus, ma vaatan, issand, nii super asi, muidu super koostis, aga ne on see parfüüm. Ma ikkagi tahan seda kasutada või noh, proovida. Ja siis ma kasutan indikaatorina nagu oma nina, et ma nuusutan
ja kui see lõhn ei hakka mulle vastu, siis fine. Ma kasutan, ma proovin vähemaltki. Kuigi ma alati eelistan, et seda parfüümi ei oleks. Aga kui lõhn on niimoodi, et juba mu nina tunneb, et see on liiga intensiivne või tehislik, häirib mingit pidi, et siis ma jätan selle sinna paika, et, no, et kui juba mu ninale ei meeldi, siis järelikult ei meeldi ka see mu nahale. Et noh, see minu väike selline. Ja siis mida ma veel nahahoolduses nagu vaatan, et ei oleks parabeene, õnneks neid enam väga palju ei olegi, siis ma vaatan, et ei oleks sees alumiiniumi, mida kasutatakse tohtult palju deodorantides. Ja siis sa paned nagu seda kaenlauku, kus on need lümfiteed. Ei ole hea variant. Miks ei ole hea? No, alumeenium on ikkagi ju metall, me ei taha seda nagu oma kehasse. Et noh, nendel metallidel, mis öeldakse, et neid on kõige raskem nagu kehast välja saada või puhastuda nendest. Ja isegi kui ütleme uuringud ei ole nagu 100%-liselt nagu kinnitanud või ei ole nagu sellist väga konkreetset mingit vekslit nagu välja käidud, et jah, see tekitab seda, aga kui juba on nagu õhus vaata mingi selline, noh, et seda kahtlustatakse, et siis noh, milleks riskida sellepärast, et on tegelikult nii palju alternatiive, et sa ei pea seda alumiiniumiga deodoranti kasutama. Jah, aga selle peale ütleb inimene, et ma ei taha leemendada, higistada oma kleiti täis nühkides kaenlaalust mingi soolakristalliga, kui on võimalik võtta mingi deodoranta alumiiniumiga, mis teeb niimoodi, et sa isegi palaval suvepäeval terve päev ei higista. Mm-hmm. No esiteks ma tahan juba öelda seda, et higistamine on vajalik, et see, et me nagu kasutame mingit toodet, mis selle funktsiooni täiesti ära võtab, see on loomulik asi. Kui sa igistad, siis järelikult kehal on vaja seda teha. Et minu jaoks on ikkagi deodorant selline, et ta ei takista sul higistamist, aga ta neutraliseerib selle lõhna, mis seal tekib. No mis siis on head alternatiivid alumiiniumi vabad? Üks toode, mis mul nagu plahvatab pähe, on Ziao. Nagu Z-I-A-O, mis on alumiiniumi vaba ja hästi mõnus, juhu võtad nagu näpuga purgist ja masseerid kaenla auku. Sa võid ka ise, näiteks mina vahepeal tegin ise sellist, et ma võtsin sooda, selline väike purk, eks ju 30 milli, no tilluke purgike on ju, et sa täidad selle soodaga, siis sa kallad sinna õige pisut kookosõli. Kui sa tahad sellist neutraalse lõhnaga, siis kasuta fraktsioneeritud kookosõli ja sa võid panna sinna nagu mõned tilgad, siis no, sulle meeldivad mingit eeterlik õli. See võib olla antibakteriaalne midagi, näiteks teepuu või ja siis sa segata ära ja see tõesti nagu toimis, see nagu neutraliseeris nagu ära selle higilõhna. Ja siis üks on veel, mis mulle väga meeldib, see on Salt of the Earth. Et need on ka nagu väga head. Et tõesti ma olen väga palju siit katsetanud. Et see oli nagu üks minu suurimaid dilemmasid nagu vahepeal. Et ma ei tahtnud neid alumiiniumiga deodorante ja samas ma ei tahtnud ka haiseda. Ja siis oligi, et ma proovisin erinevaid ja ei toiminud, aga siis jah, et siis ma nagu ikkagi lõpuks leidsin. Omalt poolt võin veel soovitada Eesti toode Nuud, mis on ka päris hea väike tuub, ka määrid kaenlalla ja mitu päeva kestab väga mõnus, mooduslik ja päriselt ka nagu kuidagi toimib. Mm-hmm. Sest mul see soolakristalli teema, mis on super, et on olemas, lihtsalt ma ise ei tajunud mingit mõju, aga ja, see Nuud on Ja. Et näed, ikkagi on alternatiive ja noh, võib-olla ongi nagu see, et tuleb küsida nagu naiste käest, kes on nagu mõtlevad sarnaselt või otsivad sarnaselt, kuule, mida sina kasutad, et soovita mulle midagi head. ja siis sa nagu leiad. Ja siis ma vaatan, et ütleme, et see no-nonsense skincare on ju. Et ma ei taha, et seal oleks mingid sünteetilisi värvaineid on ju või midagi sellist, mis võib-olla ta annab sellised kifti mingi roosa tooni või ma ei tea, mis tooni sellele tootele, aga ma ei taha seda oma nahale.
see ei tee mu nahale mingeid teeneid. Et see on lihtsalt nagu mingi lisaasi, et minu jaoks nagu ebavajalik täiesti. See on umbes nagu, noh, ma alati mõtlen, et kui mingil põhjusel on vaja võtta mingit noh, ravimit, ja siis ma vaatan, et see on tehtud neoonoranžiks. Ja ma mõtlen, et milleks ta peab olema nagu sellist värvi? Et kas see kuidagi aitab mu paranemisele kaasa? Et see on umbes nagu see selline sama asi. Aitäh, et sa lugesid üles need komponendid, mida sina jälgid toodetes. Kuna me räägime siin omavahelise jutte, see on sinu vaade ja iga inimene otsustab ise, mida ta oma nahale paneb, aga miks sinu jaoks on oluline, et minimeerida seda lisaainete hulka, mis sa oma nahale, ehk siis seega oma organismi nagu sisse tood? Saate toob teieni Marcella Paali. Taimed sinu ilu ja meeleheaks leiab marcella.ee. Nagu ma ütlesin, et minu need kõik selline teadlikkus või see nagu sai alguse siis minu allergilisest pojast ja kui sa hakkad nende asjade kohta lugema, siis seal on nagu there is no way back, et siis sa juba nagu tead. Ja kui sa juba midagi tead, et midagi nagu ei ole hea, et kuidas sa siis selle valid? Sa ju ei vali enam. Sa hakkad tegema nagu teadlikumaid otsuseid. Ja ütleme, et ma tahan luua kodu, mis on võimalikult, ütleme, väheste sünteetiliste ainetega. On, vähese toksilise koormusega. Ja, ja just. Et see ei ole ainult nagu see, mida mina tarbin. On, ja. Et see on nagu... Millised puhastusvahendeid ma kasutan kodus või kuidas ma toitu valin, et see ei ole nagu ainult see, et noh, nüüd ma sain teadlikuks nagu ilutoodetest. Et see on nagu laiem, et see ongi minu elustiil, et ma lähen poodi, ma loen toiduaineid samamoodi. Sa arvad, mu mees nagu armastab minuga poes käia või? Ei armasta. Võib-olla sa käid ilma meheta poes. Absoluutselt käingi, sellepärast mul läheb lihtsalt nii kaua aega, et ma vaatan kõigepealt, põnev toode. Ja siis ma võtan ja vaatan, loen läbi kõik koostisained on ja ikkagi ei ole nii lahe. Ma panen selle tagasi, et noh, ma tõesti loen ja vaatan kõiki neid asju. Ja kahjuks jah, et me nagu elame sellises maailmas, et lihtsalt seda kõike on nii palju. Ja inimestel on nagu probleeme, noh, mida neil varem nagu ei olnud nii palju, et see on kõik on nagu kasvavas trendis, kõik need sellised, noh, allergia on üks asi, on ja, aga siis on nagu need naatundlikkused ja ütleme kogu see ilumaailm ikkagi kõik see suur kogus asju, mida sa nagu endale kuhugi peale määrid ja ütleme, et kui sa oledki nagu see naine, kes kasutab nagu iga keha osa jaoks erinevat toodet, et siis noh, tegelikult noh, see võib eks ju ka hakata mõjutama meie hormoonsüsteemi ja nagu tervist üldisemalt on ju. Tahad olla lihtsalt tervem? Jah, loomulikult me elame sellel käesoleval sajandil ja me oleme kõik inimesed ja me ei saa alati teha ideaalvalikuid ja tegelikult ei pea ennast ka nende teemadega tohutult stressi ajama, et issand jumal nüüd ma teen endale midagi tohutult alba, kui ma seda või seda nagu tarbin, et see ei ole ideaalne, et see on juba nagu see teine äärmus, et kus sa sellise suhtumisega nagu ajad ennast stressi. Aga vali see kesktee, et me oleme kõik inimesed ja me ei saa alati teha nagu ideaalvalikuid, aga sa vähemalt nagu saad teadlikuks nendest asjadest ja siis noh, natukene mõtled, eks ju, et või proovid hoida nagu oma seda elukeskkonda puhtamana. Ja noh, muidugi see juba see keskkondlik aspekt, kas ma vajan nii palju asju. Et see tuleb iluhooldusesse ka, nagu, et saab minimaalsema hakkama, sest kõik need purgid ja totsikud, see on ikkagi lõppkokkuvõttes ka nagu waste. Mm-hmm. Et ma usun, et kui me kõik nagu, kas või natukene mõtleme selle peale, et siis lõppkokkuvõttes jälle maailm muutub samu võrra nagu puhtamaks meie kõigi jaoks.
palun räägi ka nahahoolduse innovatsioonist, et praegu on nii palju igasugu tooteid, aineid, teemasid, mida müüakse, et vau, miraakel, see on nüüd just see imeaine, et kui ta ei tee sind nooremaks otseselt, noh, võibolla 50-selt on raske 20-se nahka saada mingi kreemi abil, aga seda vähemalt peatab vananemise, peptiidid, hüaluroonappe, kollageen, kaaviar, kullaosakesed, keramiidid, vitamiin C, erinevad happed, nanotehnoloogia ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Igasugu ägedaid aineid, millega parasjagu müüakse, mis on jällegi trendid, mis siis on praegu sellised kuumimad nahahoolduse trendid, aga mis on ka päriselt tõhusad, mis on päriselt avastatud, et nad viivad nahahooldusvõimekuse siis sammuvõrra edasi sellest, mida me teadsime näiteks eile. No ma olen väga suur siuke tehnoloogiliste arengute fänn tegelikult ja kogu aeg nagu jälgin, et oh, mis see on ja mis see on. Aga nagu suures plaanis ma usaldan siiski sellised koostisained, mis on ajaga ennast tõestanud ja teadlaste poolt heaks kiidetud. See tegelikult nagu mainisid juba mõndasid neist on ja see vitamiin, siis retinoolid, peptiidid, hüaluroonhappe ja nii edasi. Ja need on nagu jah sellised, mis, noh, mida sa võiksid nagu vaadata, et asjad sisaldavad. Ja muidugi päiksekaitse on, et kui sa tahad nagu sellist head rutiini, mis aitab sul säilitada seda noorust. Aga toime ainetega on ka nagu see, et me kipume mõtlema, et mida rohkem seda uhkem on. Ja aktiivaineid tuleks ka nagu kasutada niimoodi, mitte nagu kõike korraga endale peale lajatades ja mitte valides kõige kangema protsendiga toodet otse kohe, vaid siiski alustada nagu kõige õrnemast tootest ja siis sa saad ju seda aktiivaine protsenti nagu alati suurendada. Aga kui sa kohe alustad nagu kõige kõrgema protsendiga, siis sa võid lihtsalt tekitada nagu mingisuguse reaktsiooni nahal ja kui sul on mingi reaktsioon nahal, siis see on alati vanandav, sest see tähendab, et sul on nagu põletik, eks ju. Ja ütleme, kui rääkida nagu endast innovatsioonidest, siis võib-olla ma tooks välja LED-maskid, ehk siis nad on sellised spetsiaalse laine pikkusega infrapunamaskid, mis utsitavad nahka kollageeni tootma, vähendavad pigmendilaike, põletike, kui sul on akne ja nii edasi. Aga jah, et noh, mujal maailmas on nad hästi popid, et nad on tulnud nagu Eestisse ka nüüd. Aga selle osa pealt jälle ma ei oska nagu midagi öelda, et kas nad on kõik nagu ühtselt kvaliteetsed, sest et noh, see, nende innavahe on lihtsalt nii üratult nagu suur. Aga see on põnev. See on nagu selles mõttes, et kui sa tahad nagu mingit tohutud sellist high-tech nagu värki, siis uuri nende LED-maskide kohta. Aga noh, siis on ka tehnoloogiad, mille fänn ma üldse ei ole. Üks nendest on nanotehnoloogia. Et see nanoosake on noh, nii imed illuke, et ta on võimeline kõikjale minema. Ja mis mõju tal seal kõikjal on, tegelikult seda me ei tea. Ja ma pigem väldin. Ja see on hästi selline uus asi, et nüüd on ilumaailma sisenenud ka spiikulid. See on nagu spiikuls, on see inglise keeles ja ma ei suutnud nagu leida, et mis see võiks olla nagu eesti keeles, aga siis ma mõtlesin, et äkki on, et ma ütlen spiikulid. Aga et need on siis sellised nagu merikäsnadest pärinevad mikroskoopilised osakesed, nagu hästi tillukesed mikronõelakesed ja loodatakse, et need tillukesed, need mikronõelakesed või need osakesed aitavad siis nahahooldus toodetes olevatel toimeainetel imenduda nagu sügavamale naha sisse. Aga jälle nagu minu jaoks on see natuke selline, ma olen see selline megatillukeste mikro, nano, ma ei tea, mis osakeste asi tundub kahtlane, ja sest et noh, ongi, et kas me tahame need kuskile nagu kehasse või et noh, et ta ei jää lahale, ta läheb vereringesse. Jaa, et me ei tea, et see on nagu nii nagu me ei tea, kuhu ta uus läheb. Asi ja me ei tea, kuhu ta läheb ja kuidas ta sealt välja tuleb, on ja
et võib-olla jaa viib need aktiivained sügavamale, aga et mis nendest nagu, mis nendest endist saab, on ju. Ah, ja siis ma üks päev vaatsin, et nii äge, et Lumi rääkis sest neurokosmeetikast, mis mulle nagu tundus hullult sümpaatne. Et ta tõi nagu välja selle nagu seose, nagu naha ja meele, nagu vahelise seose, et see, kuidas me nagu tunneme, ütleme, noh, et kui meil on nagu stress, et kuidas see mõjutab nagu kohe nahka, kui meil on, ma ei tea, häbi, me hakkame punastama näiteks või noh, sellised asjad ja siis see neurokosmeetika on siis jah, et nagu selline, mis mõjutab üheaegselt nii meelt kui nahka. Et näiteks, noh, ütleme, et valanemise puhul on ja et on teatud need neurotransmitterid, mis annavad lihastele signaale kokku tõmbuda, aga neurokosmeetika nagu blokeerib naharakkudeni jõudvate neurotransmitterite hulka, ehk et siis ta aidab nagu lõõgastada neid lihaseid ja pehmendada kortsude nagu välja nägemist. Et see tundus lihtsalt nii nagu põnev. Kas on päriselt olemas mingi imevahend, mis pidurdab vananemise? Nägin ükskord mingi kreemisari oli, et telomeeridega ja mõtlesin, kuidas see võimalik on, et muidu räägitakse, et telomeeride pikendamine kehas pidurdab vananemist, kuidas need sinna kreemi sisse saavad, kuidas nad mu kehasse lähevad, mulle tundus see lihtsalt selline noh, mingi äge uus sõna, millega jälle müüa mingit kreemisarja, nagu kuld ja kaaver ja paljud teised asjad, et kas on üldse reaalne, et mingid kreemid meie vananemist, siis reaalsed kehaorganismi küpsemisprotsesse nagu pidurdavad või veel isegi tagasi pööravad? No ma ütleks, et alati on nagu mõistlikum või efektiivsem ennetada, kui siis olemasolevat ravida. Ehk et siis jälle pöördun selle baashoolduse juurde, et see peab olema paigas, et sa puhastad ja sa niisutad ja sa kaitsed. Ja eriti oluline on siis päikese kaitse. Ja et see päike on nagu see, mis on nagu see kõik hästi suur nagu kurja juur on ja et tekib see fotovananemine, sest päike kahjustab seda rakku DNA-d. Ja siis kui sealt nagu edasi minna, siis mis on nagu teaduslikult tõestatud toimega, mis nahka nagu parandab, on siis retinoolid. Natuke mida häirib see, kuidas retinoole, see on jälle see TikToki ja kõik see Insta suunamudijate maailm on ja et verinoored, hästi noored nagu kasutavad neid ja siis sellest on saanud kuidagi nagu et ma ei tea, et ma olen 16 aastane ja mul on vaja retinooli kreemi. Aga jah, et võib-olla siiski mitte nii noorelt. Aga mida sa teeb nahaga, kui näiteks 16 või 20 aastane kasutab 50-60 aastastele mõeldud koostisosade ja just sellise intensiivsete aktiivainetega kreeme? No tema nahk lihtsalt ei vaja selliseid aineid veel, sest et selline nahk reguleerib ennast ise. Ja sa ei pea nagu hakkama talle nagu andma juurde midagi, mida ta tegelikult ei vaja. Ja see ongi nagu see, et kui sa mingid hästi kangete asjadega peale lendad, siis võib tulemus olla see, et sul lihtsalt nahk ärritub ja sa lõpetad tundliku nahaga. Et alusta nagu, et mida noorem sa oled, seda lihtsamini sa saad läbi sellise nagu lihtsalt tavalise niisutava kreemiga. Lihtsalt järjepidevus on oluline ja see, et sul on see baashooldus nagu paigas. Ja hästi oluline on nagu see, et noorte puhul ja juba vanemate kõigi inimeste puhul on ju, et sa austad seda naha mikrobioomi, et kui sa kasutad liiga kangeid asju või mis sulle ei sobi või nii, et siis see naha tasakaal läheb nagu paigast ja sellel on nagu vanandav toime, kui sul on see naha mikrobioom või see naha enda kaitsekiht on paigast ära. Ja siis räägitakse, eks ju, ma ei tea, kas juba mainisid kollageeni, on ju. Et kollageenil on ainult siis point, kui sa seda sisse võtad.
sest väliselt peale kandes on kollageeni molekul on lihtsalt nii suur, et ta ei pääse sinna või nagu nii sügavale, kuhu teda nagu päriselt vaja on. Kui sa võtad nagu seismiselt kollageeni, et siis keha ise nagu saadab teda sinna, kuhu on vaja. Et noh, kollageen ei ole ainult nagu näoaine, eks ju, et seda on vaja nagu igal pool mujal kehas ka. Ja kui nüüd naha vananemisest rääkida, siis ma väga usun näojoogasse ja näomassaaži. Näojooga on, kas sa ei leia, et see on lihtsalt nii loogiline? Sest vaatame, kui me treenime keha, et siis meie keha ju muutub nagu palju voolujoonelisemaks, nagu tekivad lihased ja see kiirendab seda lümfiringet ja see vereringet, et tegelikult nagu nägu on ju ka osa kehast ja see mõjub näole samamoodi. Aga jah, et ma soovitan nagu näojooga puhul, noh, mitte hakata ise kuidagi seda nägu krimsutama, vaid et leida endale nagu õpetaja, kes näitab ette, selgitab, ja siis sa teed selle järgi. Ja kui sul on nagu juba mingi kava, siis noh, tee seda iga hommiku. Et näojooga on jah üks, sest et, noh, et miks meie nahk lõtvub, on see, et meie lihased lõtvuvad. Et lihastel ei ole toonust, sest see nahk on, ta ei ole nagu kuidagi lahtiselt siin. Et ta on ikkagi nagu lihastega nagu ühenduses. Ja selles siis, et kui sa treenid nagu lihased, et siis tõstab ka nahka, et nad on nagu seotud. Ja need massaasitehnikad, kui sa teed, et näiteks mingi gua sha, et see jällegi elavdab nahavereringet. Kui su nahas on hea vereringe, siis need toitained imenduvad kiiremini, sul on parem jume ja nii edasi. Ja siis on veel selline kaval nipp, et kui sa lähed öösel magama, ja küll eriti kui sul on nagu see komme, et sa ei maga nagu selja peal, vaid et sa teed seal igasuguseid nii ja naapidi ja oled hommikul nägu keset patti ja niimoodi kuidagi lössakil, et see vajutab ju igasugust kortse su näole, ja et kasuta näo teipi, et näiteks, noh, pane kulmude vahele näiteks tee, või siis, kui sul on need joonekised, mis tulevad siit nina juurest, et sinna saad panna. Kui ütled ette, et sa teibid näo ära, lähed magamas mees, on need issad jumale, aga mida või? Ja ei, see ongi, see on päris naljakas. Ja. Aga on tõhus? See aitab, jah. Ja, sest noh, mõtle ise, et kui sa aastast aastasse nagu pressid nii öelda iga päev oma nahale nagu mingid kortse, noh, mida ju tegelikult, kui sa vaatad, kui sa pane see teise katse ja sa paned nagu näo padja peale ja vaata peeglist, et kuidas, nagu, noh, mis kortsud see nagu pressib su näole, on ja. Et loomulikult aitab. Kas sa kasutad ka siidi padjapüüri? Ei kasuta. Aga ma kiidan heaks selle. Aga jah, mul ei ole seda veel. Aga Agnes, miks meil üldse on selline vananemise hirm ja nii suur sundus näida võimalikult kaua noor välja? Ja. Väike eksistentsiaalne küsimus ka. Ja. No hea küsimus. Selle on juba terved tööstused üles ehitatud. Eks me oleme selle ise kunstlikult tekitanud, et on nagu see nooruse kultus. Ja noh, ma ise kütan ju ka 50 poole, on ju. Ja siis ma järgin paari naist, kes ei värvi oma juuksed enam näiteks, et nad on lasknud neil halliks minna ja mulle nagu meeldib see, et sellele nooruse kultusele nii öelda on tekinud ka selline nagu vastuseis või et on nii öelda tribüünile tõusnud nii palju nagu ägedaid naisi, kes ütlevad, et vaata, et ma olen uhke selle üle, mis ma olen või kes ma olen ja ma ei pea olema, et ma olengi see 55 või 60, et nagu, aga miks ma peaksin nägema välja 30, kes ütleb, et ma peaksin. Et ma ise nagu mõtlen ka, et ma ei pea nägema välja kui 20, miks ma peaksin. Et tegelikult see on see, et mida rohkem naisi nagu nii öelda
astub sellise nagu sammu selle vastu, et ma olengi nii vana ja ma olengi uhke, ma olen kogenud ja ma olen, minus on nii palju nagu väärtusi ja ma olen Jumal elus nagu selles vanuses ja ma hoolitsen enda eest, et seda rohkem ka see läheb nagu massidesse või noh, et see nagu hakkab muutuma. Aga mida rohkem jälle, noh, ütleme, me läheme ise sellega kaasa, et issand, ma olengi nii vana. Oh, appikortsud. Ja mul on vaja nüüd seda botoxit või mul on vaja seda mingit täitesüsti või mul on vaja nüüd tuunida, noh, nii ja naa. Ma ei ütle, et see ka oleks vale. Ma absoluutselt ei anna mingeid nagu hinnanguid ja kõik, noh, et see on nii isiklik teema. Aga ma lihtsalt nagu ütlen, et kui see tuleb nagu sellisest nagu kohast, et ma pean nagu iga enna eest võistlema nende 20-aastastega, et siis on selline kurb natukene. Et siis me ise toetame seda nooruse kultust. Sa oled õppinud ka psühholoogiat, et me juba läksime sellistele psühholoogilistele radadele ja paluks väikest kiiret psühhoanalüüsi, et me tegelikult avasime selle teema, et miks siis on raske end tunda ilusana sellisena nagu naine on. Ütleme, et naine hoolitseb enda eest, ta püüab rõhutada seda, millega loodus on helde olnud, oma ilu, olla isikupärane ja nii edasi, nii edasi. Ma ei räägi, et noh, et lased käest midagi ei tee ja siis mõtled, et miks ma olen nii või naa, aga et inimene, kes ikkagi hoolitseb enda eest, aga ikka on seal taga tihti peale selline pidev rahulolematus endaga, suur võrdlemine teiste, kas siis eeskujude, iidolite või kelle iganes tegelastega, et miks see naissu seas nii suurelt valitseb, et mis see tuum põhjus võib olla? Miks me oleme rahulolematud endaga? No need põhjusi võib ju olla väga erinevaid. Et kui nüüd juurde minna, siis väga tihti algab see juba kodust. Et tüdruk näeb oma ema näiteks, kes ei ole rahul endaga ja siis see nagu kandub edasi. Et ema on ju lapse esimene nagu eeskuju või siis näiteks, et kui on kodus palju kriitikat olnud nagu lapse enda suunas, et ta ei ole midagi piisavalt see või teine. Täpselt. Et noh, tihti on, kui ma nüüd mõtlen ise enda peale või olen kuulanud nagu teisi naisi või et kuidagi nagu veel sellel meie ajastul on ja kui ei olnud, ei räägitud isegi nii palju nagu sellest laste õigest kasvatamisest, et siis, et hästi tihti nagu mõeldi, et no ma ei saa last ära illitada, et see on ju nagu nii halb, et tihti nagu toodi välja see kriitika või et mida annab parandada, aga siis need head asjad jäeti nagu ütlemata. Ja noh, lõppkokkuvõttes siis ütleme, et sellest vanemate häälest saab ühel hetkel selle inimese enda sisehääl. Et need asjad jäävad nagu kuskile, kas või alateadliku maailma on. Ja siis muidugi meedia. Ja ma ütlen, et ma ise isegi tahaks olla praegu nagu noor. Noh, kõige selle, kõik see maailm, kõik need TikTokid, kõik need Instad, kõik need meediad, mis igalt poolt nagu soovitavad sulle midagi, kus on näha ideaalsed inimesed. Filterdatud. Täpselt kõik need ajakirjad, naiste ajakirjad. Ja kui sa sellest midagi ei tea, et siis sul võibki jääda nagu mulje, et issand, kui ideaalsed on inimesed, nagu vaata mind, kui ma näen neid poore, mul on sellised punnid või mul on nagu üks, teine ja kolmas. Aga jah, et ajakirja maailmas, mõtlen ausalt, ma ei ole mitte ühegi ajakirja juures töötanud, kus ei oleks nagu pilte töödeldud. Isegi õkku ajakirjas. Et see on nagu nii normiks muutunud, et kui naine läheb kaanele, siis ta on seal ikkagi noh, igatepidi nagu töödeldud ja fototöödeldud. Sest inimesed, noh, nad oleksid šokis, kui nad näeks, et noh, mis see on, siis on jumal.
et noh , et üks käekiri ei taha isegi sellist riski võtta , et sellest on saanud nagu normaalsus . aga naine jah , peab teadma sellest . et mul ei ole mingit mõtet nagu võrrelda ennast . see ei ole reaalsus . ei ole reaalsus , ei ole need pildid , ei ole , need pildid ei ole reaalsus ja kõik need suunamudijad ja nii edasi . muidugi on selliseid ka , kes on selle teema tõstatanud , mis mulle ka hullult meeldib , et järjest enam tuleb selliseid suunamudijaid , kes ütlevad , et näe , see noh , et see on see reaalsus , aga vaata , kui ma panen selle filtri peale nagu noh , vaata mis , ja see on , näeb täiesti loomulik välja , see filter , see ei ole nagu see , et sa saaks kuidagi aru , et see ei ole loomulik , see näeb väga loomulik välja . jah , virtuaalreaalsus ja päris reaalsus . aga rääkides päris reaalsusest ja iluteemast laiemalt , terviklikumalt ehk holistilisemalt , siis ilu ei loo ju ainult väline maailm , välised tooted ja tegevused , et me teame ju kõik , tegelikult me teame , et selleks , et ilus olla , tuleb hästi magada , tervislikult toituda , palju liikuda , olla meelerahus , hoida häid suhteid , armastada iseennast ja oma lähedasi ja maailma , liikuda ja olla looduses ja tegeleda asjadega , mis su hinge hõiskama panevad . ja ometigi loeb ju suur osa naistest , mina nende seas , huvi ka uutest iluinnovatsioonidest ja imemöginatest , mis lubavad enneolematut noorust ja ilu , ja muidugi uutest ja veelgi parematest meigitoodetest , mis meie olemasolevat ilu veelgi ilusamaks teevad . ja sina oled ju nii-öelda ilutöötaja ja oled lisaks kogu sellele , millest me täna oleme rääkinud , viimased 20 aastat tegelenud jooga ja meditatsiooniga , oled toitumisnõustamist õppinud , ehk siis sa tead , kuidas ja mida süüa . kas sa oled enda jaoks selle nagu tervikliku tasakaalu tänaseks leidnud ? Tead , ma ütleks nagu selle kohta niimoodi , et elu ongi teekond ja mina olen ka teel . ja see , et ma olen kõiki neid asju õppinud , ma olen kohutavalt tänulik , et mul on see tööriistakast , mis mind aitab , kui mul on vaja , et mina samamoodi kukun või teen vigu ja see ongi täiesti nagu normaalne elu osa . aga jaa , et ma tean , mis minu jaoks nagu toimib või mida ma vajan oma heaolu jaoks , et selle ma tõesti olen läbi hammustanud nagu aja jooksul , et inimene on , et ta on nagu ütleme , nagu ratas , on ju . ja sellel rattal on palju kodaraid , kui ratas mingis kohas nagu läheb lömmi , siis see ratas ei käi enam nagu nii kenasti , ta loperdab ja sellega ei ole nagu hea sõita , on ju . ja see , ütleme , et see ratas ongi siis nagu see heaolu , kus siis iga nagu kodar vastab siis mingisugusele sellisele ütleme , et üks on lähisuhted , siis on seal töö , siis on seal toitumine , siis on seal liikumine , seal on noh , sõbrad , seal on aeg iseendaga , nagu väga palju selliseid erinevaid asju ja need kõik moodustavad ühe terviku . ja need kõik toetavad nagu teineteist . et kui mingi , noh , mingi osa seal läheb nagu paigast ära , siis ongi natukene , see ratas on natuke lömmis . ja mida rohkem läheb neid asju nagu paigast ära seal , seda rohkem see ratas läheb lömmi , on ju . et selles mõttes heaolu retsept on , kaasab nagu väga palju selliseid no erinevaid asju ja selle peab ikkagi igaüks nagu iseenda jaoks nagu avastama või tunnetama , et noh , et see , et mina mediteerin , et see sobib mulle , aga see ei pruugi üldse sobida nagu kõigile , võib-olla keegi tahab hoopis jooksma minna , võib-olla keegi tahab hoopis tikkida täpselt , et need on nii erinevad asjad , noh , mis kedagi maandab . et see on natuke niisugune nagu avastamise protsess , aga seda ma tõesti usun , et sellisesse nagu jah , mul on nagu niisugune holistiline maailmapilt , et naine või inimene on üks tervik , see sisemine ilu toetab välist ja see , et sa oma välise ilu eest hoolt kannad , see ei ole üldse
seotud sellega, et oh, täiesti pinnapealne asi, miks sa pöörad tähelepanu aladele asjadele. Et see on ka osa tegelikult sellest nagu enesearmastusest või osa sellest, et ma austan ennast ja ma armastan ennast naisena ja ma olengi naine, ma olen edev ja mulle meeldibki ennast mukkida vahel ja teha kõiki neid asju. Aga jah, siis samas, mitte midagi ühtegi teist osa nagu unustamata iseendas. See rattakujund oli väga hea, tõesti selline, et ratas ei loperdaks. No vahel võib ju mõni kodar lahti olla, aga ideaalis on meil vaja ikkagi, et ta veereks, eks, et ta ei loperdaks. Ja osad kodarad on pere ja lapsed ja lähedased ja sul on kaks toredat poega, Lukas saab juunis 18, Tristan on 15-aastane. Mida sa neile oled püüdnud ellu olulist omalt poolt kaasa anda? See on hetkel selles mõttes 12-aastase poisi juures kohutavalt raske küsimus. Sest et selles vanuses tekib vahel täiesti selline tunne, et appi. Kas ma üldse olen neile midagi õpetanud? Et see on selline keeruline vanus. Aga ma olen püüdnud neile sisendada seda tunnet, et ma olen alati nende jaoks olemas. Ja mina ei saa teha nende eest nagu valikuid, et neil on oma elu ja täiesti vaba valik, nagu et mida nad teevad või et nad võtavad, ma tahan, et nad võtaks nagu vastutuse iseenda eest ja oma valikute eest, aga mina olen alati siin, mulle võib kõigest rääkida, ma olen suhteliselt selline chill või selline nagu hinnangu vaba. Ja nagu siiamaani mulle tundub, et see on õnnestunud, et nad suhteliselt nagu usaldavad mind nii palju, kui see noh, teismeliste puhul nagu toimib. Et ühe puhul natuke rohkem, teise puhul vähem, aga nad ongi väga erineva karakteriga. Üks sinu suur kirg on ka psühholoogia, sa oled ka ju ettevõtja. Sul on selline ettevõte nagu Muhu Life, mille peamine loomeartikkel on mitme kuldmuna auhinnaga pärjatud pere õhtulaua vestluskaardid. Mis need on? Kas need on sündinud teie enda pere õhtulaua vestlustest? Jaa, Muhu Life on täiesti minu selline armas looming, creation. Ja Muhu Life'i esimene toode ja siis pere õhtulaua vestluskaardi siis on nii öelda tegelikult meie pere ühislooming. Ja see algas niimoodi, et kui mu noorem poeg oli kuskil 8-aastane, siis ta õhtusöögi lauas järsku küsis kõigil sellise küsimuse, et nii, nüüd kõik vastavad, et mis pani siin täna naeratama? Ja ma mõtlesin, et oh, nii äge küsimus. Ja kõik vastasid ja väga lahe vestlus tekis sellest, sest et noh, kõigil, kellel on nagu erinevas vanuses lapsed, et nad kõik ju teavad, et vahel see vestlus lihtsalt läheb nagu nii rappa, sest et see nagu ei saa mingid vastuseid, küsid, noh, kuidas koolis läks? Okeilt. Kuidas toit maitses? Möh. Et sa pead, ma sain nagu aru, et tegelikult on hästi oluline küsida selliseid küsimusi, millele ei saa vastata jah, ei, okei, või midagi sellist, et mis eeldavad nagu natuke pikemat vastust. Ja siis ma hakkasin sellised küsimusi nagu rohkem välja mõtlema, kuni siis tekis selline paras hunnik ja alguses jah, me mängisime neid oma perega ja väga lahedad nagu vestlused olid. Ja siis meil tekis nagu see idee, et kui see nii hästi nagu toimib nagu meie puhul, et teeme sellest toote, et teised pered saavad samamoodi neid kasutada. Ja nii oligi, et algidee tuli mu lapselt, mina arendasin edasi, mina kirjutasin tekstid, mu mees siis tegi kujundused ja jah, et on võitnud see toode disaini auindu ja on väga hästi vastu võetud nagu perede poolt ja tagasi side on nagu nii kift, et ah, nii lahedad vestlused tekivad ja mis on hästi huvitav ka see, et hästi palju vene rahvusest nagu ostab, sest neil on see nagu keele õppena, et lastega mängida, et panna lapsed arutama ja nii edasi, et see tuli nagu üllatusena. Iga saate lõpetuseks on mul kolm küsimust, mida küsin ka kõikidelt saate külalistelt, nii et palun sinu vastuseid järgnevatele
esimene neist. Kui kohtuksid soove täitva kuldkalakesega ja saaksid valida endale kolm õhtusöögi kaaslast, ükskõik keda, ükskõik kust ja millisest ajast, kellega tahaksid kohtuda ja millest rääkida? Ohoho, no põnevaid inimesi on nii palju, eriti kui saab valida kõigist ajastutest. Aga tead, ma olen mõelnud nagu selle peale, et küll on kahju, et ma oma vanematelt ei taibanud rohkem pärida, kui ma noorem olin. Jah, ausalt ma kohtuks oma vanematega, kes on juba läinud ja ma küsiks ja ma paneks kõik kirja. Kõik need lood, kui kaugele nad mäletavad. Et tead, see perekonna ajalugu on mind väga huvitama hakanud. Aga kui rääkida selle ajastu inimestest, siis ma arvatavasti sooviks kohtuda kellegagi, kellega mul on sarnased huvid ja kellega tekib selline mõnus nagu voolav ja inspireeriv jutuajamine. Ma ei tea, näiteks ma järgin sellist Melissa Wood-Eppenberg oli ta nimi vist ja siis Love Coach Annie Lalla, et nad on nii giftid, et nendega oleks vahva mõtteid põrgatada. Kuidas end maandad ja laed? Millised on sinu heaolu praktikad ja ilu nipid? Mulle on oluline kontakt loodusega ja see oma aeg hommikuti. Ma ei ole üldse see hommiku inimene, kõik teavad peres juba seda, et ma tahan vaikselt omi asju teha, oma matcha või kohvitassikesega ringi uimelda, mediteerida, neojoogat teha, mida iganes. Ja põhiline kontakt loodusega on mul siis Muhu maakodus, kus ma müütan aias, kasvatan lilli, aed vilja, et päike nahale näpud mullas, et see on minu lemmikmaandus. Rääkides päike nahale, me ei jõudnud täna rääkida pikalt päikesekreemidest, aga tee ikkagi väike kiirekskurss, et mineraalfiltrid, keemilised filtrid, mida jälgida, mida valida, suvi on käes. Sa oled mitu korda rõhutanud, et päikesekaitse on väga oluline. Mm-hmm. Siis ma rõhutan kohe nagu ära ka selle, et ma ei ole päikesevaenlane, sest päikesel on ka tegelikult väga positiivne mõju meile. Aga siin kehtib siuke väga hea Eesti vanasõna tarkeid orma. Eestlastel on ju see, et siis on seda päikest on isegi nii vähe ja nüüd on tulitakus ja mul on vaja võimalikult kiiresti pruuniks saada. Et see on nagu see, kus asi jamaks läheb. Et täiesti okei on kevadel niimoodi, et sa hakkad võtma teadlike päikesevanne, ütleme hommikuti, ja alustad hästi vaikselt niimoodi, et alguses võib olla 50 minutit, 15 minutit, Ja siis sa saad päikeselt nagu kätte selle parima. Aga kui sa juba pead pikemalt päikese käes viibima või lähed kuhugi soojale maale, et siis kindlasti on vaja üle terve keha siis päikesekaitse kreemi. Ja neid on jah, erinevaid on mineraalsed ja on siis nende keemiliste filtritega. Üllatus, mina nagu eelistan alati mineraalseid, sest nende koostised on nii palju nagu arenenud ka ajaga, et nad ei jäta nagu sellist valget kihti, ütleme, et vanasti oli niimoodi, et panid mineraalse kreemi peale ja siis olid rannas nagu piimapudel. Jah, ühesõnaga on siis nagu mineraalsed ja need keemilised on siis... Ma pean tunnistama, et isegi keemiliste filtrite või nii-öelda teaduslikult või sünteetiliste filtritega kreemid on ajaga edasi läinud. Et kui vanasti oli ainult siis kaks sellist koostisainet nendes keemilistes filtrites oksubensoon ja oktinoksaat, kas ma ütlesin kaks või? Tegelikult on need rohkem. Aga need kaks on kõige sellisemad kahjulikumat, et nad ei ole head ookeanidele ja mõjutavad meie hormoonsüsteemi ja nii edasi. Aga siis jah, et need uue generatsiooni nii-öelda need hübriidfiltrid, et need ei imendu ja ei põhjusta nagu allergilise reaktsioone, et need on nagu parem variant. Aga jah, siiski, et kui sa tahad sellist kõige ohutamat varianti, et siis need mineraalsed filtrid, sinkoksiid ja titaaniumdioksiid. Ja pigem siis nii-öelda kangem SPF, mis võimaldab sul lihtsalt pikemalt päikse käes olla aina? Jaa, tüübid on nii erinevad, et siit tuleb teha see valik, et kui sa lähed
nägu , ma ütlen , et kaitse nui pooleks , et see nägu ära tee teadlikke päikesevanne näole . et näole pane alati SPF vähemalt 50, kui sa tahad võimalikult kaua nooruslik ja sile ja tore välja näha , aga naha peal on jah , et kui sa oled lõunamaale , siis noh , SPF 30 võiks ikka olla , sest see päike seal on väga jah , intensiivne . Millest sa viimati erilise elamuse said , mida ka teistele soovitaksid ? Tead , mul kingiti hiljuti raamat Rahapsühholoogia ja see tõesti on hea , et ma soovitaks , julgen soovitada seda teistele , et kuidagi väga selline huvitav või nagu avardav . Ja mis siis veel , ma ei tea , nädalavahetusel Muhus käies ma sain täieliku looduseelamuse ja soovitan võtta kõigil see aeg , minna loodusesse ja seal teadlikul pilgul ringi käia . Suur aitäh , Agnes Kajander , et meiega täna oma mõtteid ja teadmisi ja kogemusi jagasid , aitäh sulle ! Aitäh sulle , et sa mind kutsusid ja tore oli rääkida oma lugu ja jagada oma teadmisi , aitäh ! Aitäh ja meil on sulle ka kingitus meie toetajalt Marcella Paalilt , kes loob looduslike ja eksootiliste koostisosadega naha- ja juuksehooldustooteid , saad neid testida , siis saad teada , mis seal on , saad lugeda silte ja ise kogeda ja loomulikult uut Eesti Naise numbrit sina oled juba lugenud , seal ka toimetanud , nii et sellega on sul juba hästi . Ja suur tänu meiega ühel lainel püsimast , head podcasti Iga naine on lugu kuulajad , inspireerivate naiste lugusid kuulete mugavalt Delfi tasku äppist , YouTube'ist , Spotify , Apple ja kõikide teiste podcastide keskkonnast , ajakirja Eesti Naine , Agnes Kajanderi ja minu leiate ka sotsiaalmeediast , saate jälgida meid Instagramis ja Facebookis . aitäh ja järgmiste lugudeni !